حبيب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب. اللهم صل وسلم على السلام عليك يا رسول. نبينا الأمير ناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نامي يا هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مهتهم يا رب المصطفى. اللهم صل وسلم عليك يا رسول. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. الفاتحة على هذه النية وعلى كل نية سابقة. سجد إلى روح المؤلف هذا الكتاب ثم إلى روح حبيب أمه بن عبد الرحمن بن عطاس ثم إلى روح حبيب عبد الله بن علي بن عبد الصحيح الراتب ثم إلى روح حبيب حسين بن عبد البكر علي بن ثم إلى روح حبيب عبد الله بن منصور بن عطاس ثم إلى روح حبيب أحمد بن علي بن عبد الله ثم إلى روح حبيب علي بن حسين بن عطاس ثم إلى روح حبيب علي بن عبد الرحمن الحبسي ثم إلى روح حبيب سلي بن أحمد بن جندل ثم إلى روح حبيب سلي بن حسين الحامد ثم إلى روي الحبيب عبد الرحمن بن أحمد السجاب ثم إلى روي الحبيب سجاب بن مهدي بن شيخ أبو بكر ثم إلى روي الحبيب حسين بن علي بن حسين العطاس ثم إلى روي الوليد المغفولة في هدي محمد سفي هذا الصالح ريدي ثم إلى روي سيد الوليد المغفولة في هدي محمد صالح ثور بن هدي إسحاق ثم إلى روي هدي فخرودي بن كهدي مسرورة ثم إلى روي بن محمد بن كهدي سرقاني ثم إلى روي هدي سبيل أرصى بن هدي أسمعني ثم إلى روي هدي زين بن أمسة بن تموري ثم إلى روي هدي أبو الكريم بن نواتي وحب ثم إلى روي جدي هدي محمد بن سوى بن جميع جدي هدي إسحاق بن هدي عثمان جدي هدي دابين الشافي ثم إلى روي جدتي هدي المنحرة بنتي هدي محمد بن سوى جدتي هدي مرسية بنتي هدي عثمان جدتي هدي عبد المعين بنت هدي عثمان ثم جدتي هدي خديجة بنت زبير جدتي هدي سهية بنت باتر ثم إلى روح أمي هدي حسنة بنت حسبي ثم إلى أمي مريم بنت محمد علي ثم إلى أختي المحبوبة هدي إكرهين بنت هدي محمد صالح زواوي ثم إلى أمينة هدي محمد أكيل بن عبد العزيز ثم إلى روح أمينة هدي محمد سكري بن هجي محمد نزوان ثم إلى هدي أحمد منادي بن هجي محمد يوسف نصر الله بن هجي إسحاق سيد الرحمة بنت هجي إسحاق ثم إلى روحي هجي رصانة بن سكي ثم إلى روحي زامل بن كنيك ثم إلى روحي زائر بن حسن ثم إلى أرواح من جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات جليبة لكل خير نافع لكل ساعة حسنة لكل مقصود مانعة لكل بلاء وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ستو فاتحة كتاب جاب kita niatkan dengan hati yang ikhlas kemudahan dengan keberkahan majelis ilmu dan kemuliaan serta keberkahan suratul Fatihah khusus bil khusus buat kita semua yang hadir. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita, Allah berikan kesehatan yang sempurna, sehat lahir dan batin kita, Allah murahkan rezeki kita, Allah mudahkan segala urusan-urusan kita, dan insyaAllah Allah subhanahu wa ta'ala jadikan keluarga kita menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, anak-anak kita dijadikan anak-anak yang saleh dan salehah, orang tua kita yang masih hidup, ibu kita, ayah kita yang sakit, mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya, Allah sehatkan badan,
atas Nurhalatimah untuk yang sudah meninggal dunia. Kita doakan ayah ibu kita, mudah-mudahan Allah ampuni segala dosa dan kesalahannya, Allah terima amal ibadahnya. Begitu juga untuk ulama-ulama kita, guru-guru kita yang hidup, Allah panjangkan umurnya, Allah angkat penyakitnya, Allah berikan kesehatan yang sempurna, sehat lahir dan batin, bisa istiqamah di dalam dakwah menyampaikan amanah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendekatkan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Talajuti kajian kita Astaghfirullahaladzim ini ya. Kemarin sempat terputus ya, yaitu halaman 5. Ya, halaman 5 dari seberapa yang 26. Wa qawluhu ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'a. Yang bawa kitab silakan dibuka, yang tidak boleh mendengarkan, yang mau tidur silakan pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa safi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qa'ilin, rabbi ishrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tammim bi khair, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Mohon izin, mohon ridha pada guru kita, akhina al-mahbub, habibana Habib Nabil bin Ahmad al-Sawfi al-Qadri, dan juga akhina al-mahbub para Kiai Haji Munawir. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allahu ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Amrun bil i'tisami bidinillah wa huwa at-tamassuku wal akhdhu bihi wal istiqamatu 'alayhi wal ijtima'u 'ala dhalika wa nahyun 'anit tafaruqi fihi لأن الجماعة رحمة والفرقة عذاب ويد الله مع الجماعة كما قال عليه الصلاة والسلام ولما كان قوام هذا الدين السليف وأصله بالاجتماع والمعاونة واتحاد الكلمات كان الافتراق فيه وأدام المساعدة على إقامته موجبا لوهنه وضعفه فظهر أن الاجتماع في الدين أصل كل خير وصلاح وتفرق فيه أصل كل شر وبلاء. وقوله تعالى dan telah berfirman Allah subhanahu wa ta'ala. Allah dalam Al-Quran, Allah berfirman wa'tasimu bihablillahi jami'a, dan berpeganglah kamu sekalian bihablillahi jami'a kepada tali Allah semuanya, yakni agama Allah. Berpegang teguhlah kita semua ini kepada tali Allah, kepada agama Allah. Wala tafarraqu, dan janganlah kamu bercerai-berai. Amrun bil iktisami bidinillah adalah suatu perintah. Ayat ini adalah merupakan sebuah perintah, perintah untuk bil iktisami bidinillah, yakni supaya kita berpegang teguh kepada agama Allah. Pegang nih agama kita. Alhamdulillah,
Allah lahirkan kita sudah berpegang kepada satu agama, yang tidak ada agama yang diridhoi oleh Allah kecuali Islam. Inna dina indallahil Islam. Jadi kita lahir ke alam dunia ini sudah mendapatkan hidayah dari Allah, yaitu agama kita. Kita tidak seperti para sahabat-sahabat terdahulu. Untuk mendapatkan cahaya Islam begitu luar biasa ujian dan tantangannya. Tapi kita enggak. Alhamdulillah. Nah, oleh karena itu Allah pesan kepada kita, buat kita yang sudah mendapatkan hidayah ini, buat kita yang sudah mendapatkan cahaya Islam di dalam hidup dan kehidupan kita ini, waqtasimu bihablillah, berpegang teguhlah kamu kepada agama Allah. Berpegang teguh dalam apa? Dalam segala hidup dan kehidupan kita, di dalam segala masalah kita, semua harus bersandarkan kepada agama. Ini yang perlu kita garis bawahi dan kita tanamkan di dalam diri kita. Karena memang untuk mempertahankan, apalagi untuk berpegang teguh kepada agama, hari demi hari, minggu demi minggu, bulan demi bulan, bahkan tahun demi tahun, tantangan dan ujian semakin ringan atau semakin berat? Semakin ringan atau semakin berat? Semakin untuk menjaga, mempertahankan Islam kita. Semakin hari semakin berat tantangannya. Masya Allah. Dari depan, dari belakang, dari samping kanan, samping kiri, dari atas, dari bawah, dari segala penjuru. Begitu luar biasa ujian dan cobaan untuk bisa seperti itu. Waqtasimu bihablillah. Oleh karena itu kata Allah, berpegang teguh kalian kepada agama Allah. Jangan jauh-jauh kepada agama. Kalau kita pengen selamat dunia dan akhirat, pegang tuh agama kita yang kuat. Wa la tafarraqu, dan jangan kalian itu berpecah belah. Wa huwa at-tamassuku wal akhzu bihi wal istiqamatu alaihi. Masya Allah. Kata Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, bukan hanya sekedar kita berpegang teguh kepada itu, kepada agama kita, kita tidak boleh berpecah belah. Bahkan kata beliau, wa huwa tamassuku, kita berpegang teguh, wal akhzu bihi, dan mengambil agama itu, wal istiqamatu alaihi, kita harus istiqamah di dalam Islam ini. Harus teguh pendirian kita di dalam Islam. Pagi, siang, sore, malam, Islam harus ada dalam kehidupan kita. Mau malamkah itu, mau siangkah itu, mau di mana saja, Islam harus ada. Allah harus ada dalam hidup dan kehidupan kita. Makanya ada satu pesan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, ittaqullah haitsu ma kunta. Bertakwalah kamu kepada Allah di mana saja kamu berada. Di mana saja kamu berada, pegang teguh itu Islam. Di mana saja kamu berada, kapan saja kamu berada, pegang itu agama Islam. Insya Allah. Ini kadang-kadang Islam, iman, takwa adanya hanya di tempat-tempat tertentu saja. Kadang-kadang takwa itu hanya ada di pengajian. Takwa itu hanya ada di masjid. Takwa itu hanya ada di musola. Takwa itu hanya di majlis-majlis taklim. Hanya sebatas di tempat-tempat itu saja ada keimanan dan ada ketakwaan. Keluar dari masjid, hilang itu takwa. Keluar dari musola, enggak kebawa itu takwa. Pulang dari pengajian, ketinggalan di pengajian itu takwa. Enggak kebawa takwa kita. Pergi kita dagang-dagang, takwa kita, iman kita, Islam kita, kita simpen di rumah. Kita enggak bawa dia ke kantor. Kita enggak bawa dia ke toko kita, ke warung kita. Kita simpen, bahkan simpennya rapi banget kita. Tu iman, tu Islam, kita ini kita bungkus, bukan dibungkus, dibuntel. Tahu dibuntel enggak? Hah? Dibuntel yang buat kita tidur.
Oh itu bantal ya. Kita buntel itu Islam, kita buntel itu iman kita, takwa kita, kita bungkus dia rapi-rapi, kita taruh di dalam lemari kita. Lemari kita ada laci, kita masukin ke dalam laci. Kemudian lacinya ada kunci, kita apa ya? Kita kunci lacinya. Laci itu ada di dalam lemari, lemarinya ada pintu, pintunya kita kunci. Lemari ada di dalam kamar, kamar punya pintu, pintunya kita kunci. Kamar ada di dalam rumah, rumah di depannya ada pintu, pintunya kita kunci. Di depan rumah ada pagar, pagarnya ada gembok, kuncinya kita gembok lagi. Masya Allah, begitu begitu terjaganya tuh Islam kita simpen. Pergi ke pasar, iman, takwa, Islam dibawa nggak? Nggak dibawa. Pergi ke kantor nggak dibawa. Pergi usaha nggak dibawa. Hatta pergi ngojek kagak dibawa juga sama dia. Semua kagak dibawa sama dia. Jadi jangan disalahkan, wajar kalau di pasar ada orang-orang yang dagang curang, dia mempermainkan timbangan, dia mempermainkan takaran, ada gak kira-kira? Wajar, karena imannya tidak dibawa, karena takwanya tidak dibawa ke pasar. Wajar kalau masih ada orang yang korupsi, wajar kalau masih ada orang yang berbuat zalim. Kenapa? Karena tidak dibawa. Padahal disuruh wahwa tamasuku, pegang teguh itu agama, wal akhzu bihi, ambil itu agama dalam hidup kamu, wal istiqamatu alaihi. Masya Allah, istiqamahlah kamu di dalam itu semua. Masya Allah, ini yang perlu buat kita ini. Tadi ada doa dibaca oleh Ayah Haji, selesai kita melaksanakan baca roti bulhadad, di antara doa-doa roti bulhadad ada doa. Kita mohon sama Allah, Allahumma jamilna bil afiyati wassalamah wa haqqiqna bit taqwa, minta keistiqomahan kita supaya kita istiqomah dalam Islam. Enggak usah dulu dah, jangan di pasar, jangan di kantor, jangan di mana-mana, kita hidupkan dulu Islam, istiqomah di dalam rumah kita insya wal istima'u ala dzalik. Terhimpun kita, berhimpun, berkumpul atas agama itu kita. Semua aspek kehidupan kita. Wa nahyun 'anit tafarruq fihi. Dan kata beliau, dilarang kita untuk kita berpecah di pada apa namanya dalam agama. Jangan sampai kita tidak bersandar kepada agama. Jangan kita berpecah, berawala tafarruqu. Jangan kalian berpecah, berpisah kepada agama. Pegang teguh, itu agama. Jangan kalian lepas, itu agama. Dalam dagang, jangan dilepas. Dalam kerja, jangan dilepas. Dalam semua saja, jangan dilepas. Semuanya, pegang teguh. Dan jangan kalian wala anin nahit tafarruq fihi. Kenapa demikian? Li'annal jama'ata rahmatun wal furqata adzabun. Li'annal jama'ata rahmatun, karena bahwasanya berkumpul itu, berpegang teguh kita kepada itu semuanya adalah merupakan rahmat buat kita nih. Berkumpul seperti ini gitu adalah merupakan rahmat. Wal furqata adzabun, dan dia merupakan apa, berpecah belah itu merupakan azab buat kita. Pegang teguh agama kita insya Allah dalam hidup dan kehidupan kita. Jangan kita, nggak boleh kita berpecah belah. Sekarang ini zaman, lagi zaman kehujanan ya. Terusin jangan ini ya. Ini masih ada 5 penceramah lagi soalnya. Gak apa-apa, lanjutin ya. Yang kehujanan pahalanya gedean dikit. Ya pada mau keluar semuanya. Sekarang untuk menjaga ukhuwah, menjaga persatuan ini, untuk berjamaah ini tantangannya berat, ujiannya berat. Jangan lagi dari orang luar, di dalam sendiri saja diobok-obok Islam, betul ya? Sulit kita. Makanya pasca 212 itu Habib dan Mahbub, Al-Habib
Muhammad Rizik Shihab, ketika kami kemarin sama-sama saya dengan guru kita Habib Nabil bersama beliau waktu lagi umroh, kita berkunjung ke tempat beliau itu ke Mekah di sana. Apa kata beliau? Sudah menjadi satu kesepakatan seluruh ormas-ormas Islam. NU kah dia, Muhammadiyah kah, Persis kah dia, Al-Irsad kah dia. Semuanya sudah bersepakat ketika terjadi pasca 212 itu. Tidak ada lagi yang boleh memecah belah persatuan dan kesatuan umat Islam. Mereka berikrar, kita semua berikrar menyepakati itu. Tidak boleh ada perpecahan belah lagi. Udah bukan waktunya lagi untuk sekarang mengatakan ini bid'ah, ini sesat. Udah bukan itu lagi. Udah bukan zamannya lagi. Karena sekarang ini kan masih ada aja orang yang begitu, masih enggak? Masih ada yang kayak begitu. Kalau sekarang masih ngomongin tahlil bid'ah sesat, bulan maulid enggak boleh, ini enggak boleh, ziarah enggak boleh, dan segala macam. Udah disepakati tidak boleh kita membicarakan itu, karena semuanya punya dalil-dalil. Mereka semua punya keterangan yang sahih. Jadi tidak boleh dilakukan segala macam. Bahkan kata beliau, kalau seandainya saat ini masih ada orang yang memecah belah dengan hal-hal yang seperti itu, hari gini masih enggak mau ngomongin masalah bid'ah dan lain sebagainya, kita perlu waspada, jangan-jangan mereka adalah agen-agen dari Yahudi yang ingin memecah belah umat Islam. Ini merupakan itu semua. Ini merupakan agen-agen yang sedang aja. Karena memang mohon maaf, beribu maaf, kira-kira yang tidak senang terhadap Islam masih ada apa enggak? Masih ada apa enggak? Ya Allah, masih banyak saudara, masih gentayangan di mana-mana. Mereka-mereka yang ingin berusaha untuk memecah belah dakwah Islam masih ada di mana-mana. Mereka berusaha supaya cahaya Islam ini jangan bersinar dengan berbagai macam cara dan lain sebagainya. Cara ini enggak bisa, cara fitnah ini enggak bisa. Sekarang cara yang luar biasa, orang gila dikirim, Masya Allah. Yang udah luar biasa, barusan saya dapat kabar dari guru kita itu. Pagi tadi katanya di Pamerah, ada lagi yang dibaca orang Ustaz. Ini cara-cara untuk memecah belah. Ini cara-cara yang luar biasa ini. Nah, oleh karena itu pegang ini agama. Sandarkan diri kita kepada agama. Bagaimana cara kita untuk bisa memegang agama, pegang Islam seperti itu? Bukan. Untuk kita bisa memegang agama kita, untuk bisa memegang Islam dalam hidup dan kehidupan kita, caranya tidak lain adalah duduk dengan para ulama. Duduk di majlis-majlis ulama. Kita hadir di majlis-majlis ulama. Ini cara kita berpegang kepada itu semua. Insya Allah. Ini caranya. Jangan sampai kita berpecah belah. Kenapa li'anna jama'at rahmah? Karena sesungguhnya berpecah, apa yang namanya berjamaah itu, bersatu, berukhuwah itu adalah merupakan rahmat. Walaupun dia berbeda. Nah, ini kayak rumah. Bisa berdiri. Ini karena memang berbeda-beda bahan bakunya. Kalau pasir doang bisa enggak? Enggak. Dia ada semen, ada besi, ada kayu, ada semuanya. Dia bisa. Karena berbeda-beda. Jadi perbedaan itu bukan sesuatu yang haram. Perbedaan itu adalah merupakan sesuatu yang halal. Yang haram itu perpecahan. Kalau berbeda, enggak. Emang pada hakikatnya kita semuanya berbeda. Kita aja berbeda. Saya bersyukur ini yang hadir di sini semuanya mukanya enggak ada yang sama. Benar ini. Betul ya? Iya, semuanya gak ada yang sama, beda-beda. Coba kalau laki-laki ini semuanya mukanya sama semua, ya Allah, yang bingung siapa? Bini kita yang bingung kan? Laki gue yang mana ya? Nah, ini berbeda-beda kita. Nah, perbedaan ini merupakan rahmat buat kita. Ayah, ibu kita beda, laki, perempuan. Coba kalau seandainya orang tua kita laki dua-duanya, jadinya kita? Enggak. Makanya Allah turunkan Adam, Hawa. Makanya Allah turunkan Adam, Hawa. Allah enggak turunkan Adam sama Bambang. Kagak jadi, saudara. Bus ini bedain. Tapi
berbagai macam unsur yang mencoba untuk memecah belah seperti itu dengan berbagai macam gaya. Jangan wala tafarraqu wal furqata adzabun, berpecah belah itu akan menjadi sebuah azab buat kita, akan jadi lemah kita, gampang dipermainkan nanti. Yusiku antada'a alaikumul umamu kama tada'al akalatu ala qas'atiha. 15 abad yang lalu Nabi sudah mengisyaratkan itu. Apa kata Nabi Muhammad? Nanti satu masa keadaan umat Islam itu seperti makanan di atas meja hidangan. Nanti umat Islam kondisinya seperti makanan di atas meja hidangan. Dari segala penjuru nanti orang akan datang untuk menghancurkan umat Islam. Dari segala aspek kehidupannya, politiknya, pendidikannya, budayanya, sosialnya, keamanannya, semua akan diobok-obok. Satu masa akan terjadi seperti itu, seperti makanan di atas meja hidangan. Mereka akan datang berbondong-bondong untuk menghancurkan umat Islam. Dari depan datang, dari belakang datang, dari kanan, dari kiri. Udah kelihatan belum? Semua akan datang seperti itu. Nanti kata Nabi akan terjadi seperti itu. Sampai-sampai sahabat pada bingung. Salah satu di antara mereka berdiri sampai bertanya kepada Rasulullah, apa kata mereka? Aminkin lati nahnu yauma idzin ya Rasulullah. Kok bisa ya Rasul? Islam bisa diobok-obok begitu? Kok bisa ya Islam bisa dipermainkan kayak begitu, diserang dari segala penjuru? Dari depan, dari belakang, dari samping, kiri, kanan, atas, bawah, mereka datang untuk menghancurkan Islam. Kok bisa? Apakah pada saat itu umat Islam jumlahnya sedikit ya Rasulullah? Apakah umat Islam pada saat itu umatnya adalah umat yang kecil, minoritas? Belantum yawma idzin katsir. Enggak, kata Nabi, bahkan pada saat itu umat Islam adalah umat yang terbesar. Bahkan pada saat itu umat Islam adalah umat yang mayoritas, umat yang terbanyak, kata Nabi. Walakin nahum gudzaun ka gudzabis sayr. Tapi akan tetapi umat Islam pada saat itu seperti buih di lautan, banyak tapi centang berenang, banyak tapi tidak ada kekuatan sehingga mudah dipermainkan. Ini kita umat Islam banyak enggak? Banyak enggak? Masyaallah, luar biasa. Kita mayoritas, agama yang luar biasa, tapi seperti buih di lautan, diobok-obok kiri kanan semua. Kenapa kok bisa demikian? Sahabat bertanya, kok bisa ya Rasulullah, kok umat yang mayoritas, umat yang terbesar ini bisa dipermainkan seperti itu? Apa yang menyebabkan itu? Nabi hanya bilang karena pada saat itu umat Islam terkena satu penyakit, menjadi wabah tuh penyakit. Apa penyakit itu? Al-wahan. Satu istilah yang belum pernah didengar sama sahabat. Ada satu penyakit yang luar biasa. Ini penyakit bukan penyakit zahir, bukan penyakit jantung, bukan penyakit paru, bukan diabetes, bukan penyakit itu. Sehingga akhirnya sahabat bertanya, wa mal wahnu ya Rasulullah, apa sih penyakit wahan itu ya Rasul? Kok dahsyat amat, umat yang mayoritas bisa diobok-obok. Ini kok penyakit begitu luar biasa, penyakit yang bisa menghancurkan persatuan dan kesatuan, padahal umat adalah umat yang mayoritas, tapi kok menjadi umat yang minoritas dari sisi kualitas. Apa penyakit itu? Wahan itu apa ya Rasulullah? Apa kata Nabi? Penyakit wahan itu dua, hubbud dunia wa karahiyatul maut, terlalu cinta kepada dunia dan takut kepada mati. Itu yang menyebabkan umat ini jadi terpecah belah. Ibu sinian dikit bu. Ayo sinian dikit. Yang gue ini. Terus kasih sini. Di atas ini apa bisa? Terus. Ayo majuan dikit aja. Majuan dikit. Terus. Mudah-mudahan cucuran air hujan jadi rahmat buat kita. Amin ya Rabbal. Terusin ya.
Masya Allah. Memang kalau orang-orang yang rajin untuk ilmu, mudah-mudahan masuk surga semua. Kelihatan wajahnya ahli surga semua. Insya Ibu, Bu, waktu lagi Nabi Isra dan Mi'raj, itu limuriyahu min ayatina. Nabi diperlihatkan sebahagian daripada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya langit 1, 2, 3. Tapi Masya Allah, Allah Subhanahu wa taala juga melihatkan itu Sidratul Muntaha. Bahkan Allah liatin itu surga, bahkan Allah juga liatin itu neraka kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad diperkenalkan itu semuanya sama Allah Subhanahu wa taala. Tapi ada satu yang membuat Rasulullah kagum, terkesima. Ada satu makhluk Allah di antara makhluk-makhluk malaikat, dia berbeda fisiknya. Ada satu malaikat dikaget Nabi Muhammad lihat, kenapa itu malaikat begitu besar? Kemudian malaikat itu, maaf ya, punya tangan. Dia punya tangan, tangannya jumlahnya 1000. Jumlahnya 1000. Dia punya tangan 1000 di malaikat. Ketika tangan ini dia punya 1000, ternyata di dalam setiap satu tangan itu dia punya 1000 jari. Satu tangan 1000 jari. Jadi berapa banyak tuh ya? Ya Allah. Masya Allah, Masya Allah, luar biasa ini. Kaget mana Nabi Muhammad ketika melihat hal yang seperti itu. Ahlan wa sahlan. Jafar, sedap. Bu Hasan. Jama'atul rahmatun wal furqata adzabun. Jadi sesungguhnya berjamaah itu merupakan rahmat, insya Allah. Dengan bersatu dan berkumpulnya kita, insya Allah, mudah-mudahan penuh dengan rahmat buat kita. Jangan kita berpecah belah, jangan kita berpecah-pecahan, insya Allah. Jangan, insya Allah. Serigala hanya makan kambing, yang kambing yang berpisah. Kalau dia berkumpul, enggak akan dimakan itu serigala. Tapi serigala akan memakan daripada kambing-kambing yang terpisah. Ah, jangan berpisah kita. Pegang teguh kepada siapa kita berpegangan, kepada agama Allah, yaitu dinul Islam. Pegang itu. Bagaimana caranya kita bisa berpegang? Jangan jauh-jauh kepada Allah Subhanahu wa taala, dan jangan cara-caranya itu dengan jauh kita kepada para ulama kita. Insya Walamma kana qawamu hadzatin syarif wa asluhu bil ijtimai wal muawanati wa ittihadil kalimati kana al iftiraqu fihi wa adamul musa'adati ala iqamatihi. Dan tatkala ada itu mendirikan ini agama yang mulia ini, wa asluhu bil ijtimai, dan pokok pangkalnya itu, dasarnya itu adalah dengan berkumpul, yaitu berijtima, wal muawanati, dan saling bantu membantu, wa ittihadil kalimah, dalam bersatu untuk bersatunya satu kalimat, yaitu la ilaha kana al iftiraqu fihi, maka adanya perpecahan di dalam agama, wa adabul musa'adati ila aqamatihi, dan tidak adanya bantu membantu, tidak adanya tolong menolong di dalam menegakkan agama ini, mujiban liwahnihi, akan menjadikan lemahnya, wa dha'fihi, dan dha'ifnya agama kita, lemahnya agama kita. Fa dhahara annal ijtima'a fid din, maka jelaslah bahwasanya berkumpul di dalam kita beragama ini, aslu kulli khairin, adalah merupakan pangkal daripada setiap kebaikan. Wa salahin, dan juga daripada pangkal daripada kemaslahatan yang baik. Watafarruqa fihi aslu kulli syarri wa bala'in, dan berpecah belah pada urusan agama adalah merupakan pangkal daripada kehancuran dan juga sekalian bencana. Na'udzubillah min dzalik. Wa qauluhu ta'ala ila akhiri wallahu a'lam bisawab. Ya, mudah-mudahan sedikit ini ada manfaatnya buat kita. Si banyak guru-guru kita, banyak ilmu-ilmu, alhamdulillah. Banyak hadir guru-guru kita, banyak para ulama dan para juriyah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, mudah-mudahan dengan kehadiran beliau-beliau tambah keberkahan lagi majelis kita. Amin. Ya rabbal al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, malik
Bismillahirrahmanirrahim.